Passo Ivana, sei contenta che hai finito il passo? Sì Adesso mi spoglio un po' perché fa caldo Però è bella, hai visto che bella strada quella via Mala dove succedevano delle male cose E furti, mica furti, ma tanti anni fa Sì, ma una volta trasportavano delle cose quella via lì Ma poi c'è anche quella pedonale Sì, ma c'è anche quella pedonale prima Io ho visto quella pedonale Ho fatto la miella Di YouTube Ho visto sia quella lì che quella pedonale E quella pedonale è strettissima così con due uri Eh, perché è fatta così la via la va al discaldo Hai visto come è fatta? Pazzesco, fischia Che la urla va al discaldo Uh, che caldino Sì, è meglio sull'albero No, è che è fresco No, vai No, no Ah, con la cadena Allora, cade Se cade io non la tiro pure Ah, c'è? No, ci vuole in due c'è la da pure No, c'è lì uno che passa Ah, due c'è lì Con duecento kg Ah, due c'è lì, con duecento kg Sì, sai quant'è il duecento kg? Ma ancora non la tiro pure o non la so, lo sai? Se lei cade giù così, io così, ma questo te la lascio E' due per cento No, no, con duecento kg Non sa fare E come tira sì? Tre, tre, che mi è? No, non c'è, vai Ma cos'è, che sono i scherponcini con le calcine? Mi va legando Dai miei parti Guarda il sole, c'è Lascia stare l'ore, guarda il sole Sì, è l'estate, devi guardare il sole Ma chi ce ne frega Non ce ne andiamo a casa nessuno Le lana che ci aspetta Il Lory fa tutto da sole Quando vediamo le 8, la c'è mezza La c'è mezza Facciamo la nostra pizza Ma lo salve Facciamo la nostra pizza Non ho letto da dormire Ma non si può arrivare adesso? Non lo so, se non va a stoccarvi il navigatore Ma stile lunga Non è capito Il futuro è un'ora di stoccarvi Ma stila il navigatore, non prende il giudice Non prende il giudice Non prende il giudice Non prende il giudice Non prende l'occhio Forse vediamo se ha preso Non prende Non prende il giudice e non hai registrato niente è così vieni qua è così vieni qua no no ma è così e mi forgo la voce vieni qua davanti alla telecamera è così no no è così fin dietro così non si vede non si vede non prende niente no quando è così si vede là si vede non è la mia pezza è la mia pezza va bene è la mia pezza è la mia pezza è la mia pezza ma è la mia pezza è la mia pezza è la mia pezza un'altra parte Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.